Hello, Zomi kong it u le nau khempeuh, Sia Leng Pau hi ngei. Ka thukanna tawh kizui-in kong hop sawn nop mahmah khat om lai. Tua pen laibu bu thumte thu hi. Ken a theih pen zong hi khol het lo hi. Ahi hangin vei mahmah ka hih manin ah, ka hih theih tawpin kan in ah, ka lungnopna hong hawm nuam ing. I gensa bangin Lai Siangtho sungah laibu bu thum om hi. Laibu bu thum om in ah, Book of Life, Book of Remembrance, Book of Death om hi. Hihte ah bang hunin kitei a, bangci kitei hiam cih tawm khat gen hi. Ken hih tawh kisai-in gupna i ngah dan le i lungnop dan zong kisai ahih mana hong hawm nuam hi. Kei sangin zong khangnote Adventist sungah a kan nuam na om uh leh hoihtakin kan theih nading hun tampi om in, a kician zaw in zong hong gen lai un la. Ahi hangin ka lungnop mahmah le gupna ka kitel dan, hih in hong huh mahmah ahih manin tawm hong hawm nuam ing. Nambat khat in ah Book of Life gen ni maw. Book of Life pen nuntak tawntungna i ngah leh hih nuntakna sungah i min a kigelh paisawh ding hi. Tua lakah bang hunin kigelh hiam cih pen Lai Siangtho sungah om lo in ah, naupangte a neu lai-a a min i ap ciangin vantungah nuntakna laibu sungah na gelhsak in ci-a i thumsak teh, tua kipan ki-at lian hi cih pen Desire of Ages laimai 564 le Counsel on Sabbath School Work a cih laimai 145 a limtakin om ahih manin khamuanhuai mahmah hi. Nu le pa thu um ahite a tate uh a ap uh ciangin vantung nuntakna laibu sungah ki-at a, a sih dong kiphiat lo ahi. Tua ciangin nang le kei a golsa a, a kikhawnvate i hih leh i kitui phum ciangin Jesu Honpa Gumpa sanga i mawhna luite nusia a i kitui phum ni-in vantung nuntakna laibu sungah kigelh hi cih pen Bible Commentary Volume 6na laimai 1075 mu ka hih manin ka lungdam a, nuntakna laibu sungah ka min kigelh hi ci-in ka lungnuam ahi. Ahi hang dotna hong om hi. Dotna, tua bang ahih leh gupna ngah kitel hi lel lo ding hiam cih tawh kisai. Hih a kigelh manin gupna ngah kitel ing ka cih theih het loh nading a hang gen to ni maw. Ahi hangin hih nuntakna laibu sungah Pasian in i min a gelh pen phiat kik zel, gelh kik zel lo hi. I sih cianga gupna i ngah kei ding leh hih laibu sung pan phiat khia pan hi. Tua a phiat ciang Book of Death ah kitei ci ni maw. Tun hih tua ciang khat gen ni in ah, tuate Book of Remembrance. Hih Book of Remembrance pen Pasian zong ka laibu ci ahi ve. Paikhiatna a lian 32, a neu 32 a Mosi kianga a gen pen, ahi hangin tu-in amaute mawhna maisak in, na maisak zawh kei leh na gelhsa laibu pan a cih Mosi in nuntakna laibu ci loin laibu pan ci-a a gelh pen hih takah thy book. Tun Book of Remembrance gen ni. Book of Life ah a gelh bang lianin Book of Remembrance ah i min zong gelh in ah, Book of Life tawh a kibat loh dan pen hiah Book of Remembrance ah hong cing vantungmi in ah i gamtatna a sia a pha, a sia a pha, a sia a pha, i ngaihsutna a hoih lo, i huaihamna, i duhhopna, i gitlohna, i uktatna, thupha i bawlna, mi i huhna, Pasian tunga i kikhelnate a nem a tawngin ki-at hi. Tua pen i sih lian ciang hih nih gong choh ta. I sih lianteh vantungmi in hih en in ah, a nunung penpen a i gamtat tawh kizui in thu hong khen ding hi. Ezekiel a lian 18 a i muh bangin ah maw, Ezekiel 18 a a gen bangin Sorry. Ezekiel 18 a a gen bangin ah i gamtat nunung penpen tawh kizui in thu kikhen hi. Ezekiel 18 sim pak ni, a sim mahmah in maw, i simsa zong hi in ah. A neu 21 ah, migilo khat in a mawhna bawlkhawlin a thukham zui henla, a hoih a manin gamta leh tua pa si lo ding hi, ci ai ve. Pel loin nungta ding hi. Ama mawhna sa khempeuh kimaisak ding a, amah a manin a gamtat manin nungta ding hi. Tua ciang migilo khat a si ka muh ciangin a lungdam dingin hong ngaihsun na hi uh hiam? Ka lungdam het lo hi. Amah hong kisik a a nuntak ding pen keima deih hi zaw hi, Pasian in ci maw. Ahi zongin mihoih khat a gamtatna khaw hoih teng khawlin migilote gamtat bangin a min daihuai gamtat siate gamta dingin hong kipan leh amah a nungta paisuak ding hiam? Nungta het lo ding hi. A hoih ama gamtatna sate kiphawksak nawn lo ding hi. Ama cihtak lohna le ama mawhna hangin amah si ding hi, ci ai ve. Kitel mahmah maw. In a tawpna Book of Remembrance ah, Book of Life ah a gelh in zong Book of Remembrance ah gelh pah ai ve i min. I min gelh pah in ah, Book of Life ah gelh in ah, Book of Life pen hiah koih in ah, ci ni maw, i ngaihsut theih dingin Book of Remembrance ah a sia a pha, a sia a pha hong gelh in a tawpnate ei si. Nambat khatna gentehna dingin A le B ci ni maw. A pen mihoih mahmah a kingaihsun pa. Mihoih mahmah a kingaihsun pa hi dingin ah, gamtat hoih, gamtat hoih, gamtat hoih, gamtat hoih. Ahi hang a tawpna a sih ma deuh in, ngaihsun aw, a sih ma deuh in hoih lo cih zong thei. Pasian deih lo hi zong cih zong thei. Ahi hangin ama deihtel tawh poisa loin mihing hi veng a khial thei lel hi cih tawh hong khial leh, tua pen hiah a nih gawng chohna ah i etteh a sih kuan a pen, tua pen kisik man nawn lo ahih cianga, a sia a nih gawng choh ta ai ve. Nih gawng choh ahih cianga gupna ngah lo ding hi in ah, tua takteh tua pa pen Book of Death kilem in ah, Book of Death ah Mister A pen a min kigelh. Min kigelh khitteh hiah Book of Life a a min kigelhsa pen kiphiat kik in ah, Book of Death a kigelh teh bangci, hiah Book of Remembrance a a gamtat hoih lo khempeuh, a hoih hi lo, a hoih lo khempeuh, hih lai pan Book of Remembrance pan Book of Death ah kitei, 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 kitei in, tua teng tawh Mister A in a masa lai-in gamtat hoih, gamtat pha, Pasian a up hang, a nununga a gamtatna hang a si dingin tham lo a, a gamtat sia khempeuh tawh amah kihal ding ahi ve. Tua ciang khat ci ni maw? Tua khit takteh Mister B, B leuleu zong Mister A pen a kituiphumna tawh a min kiat in koih ni. Mister B pen a nu a pate pana nau apna tawh a min Book of Life ah om. Hiah Book of Remembrance ah zong Mister B pen a sia a pha, a sia a pha, a sia a pha ki-at. Mister B pen a gamtat a nuntak sung sia mahmah ci-in tuah leng, gamtat sia mahmah, mi that, na guh, nu le pa mawhna bawl, gilo, mi tawh kilai, zu kham, an kham, gamtat hoih khan gan bek gamta lo. Tua pa pen a sih kuan ding ciang singlamteh tunga Topa Jesu i gei-a kikhai pa, gutapa khat bangmah in a sih kuan in ah, Topa aw, kei mimawh mahmah hong maisak in aw, cih tawh si ci ni maw? Tua pen a gamtatnate nak hoih lo mahmah in ah, a hang a tawpna penpen ah Topa hong maisak aw a cih bek man a, tua tawh nih gawng choh a hun bei ahih ciangah, a cing vantungmi in a et takteh a nunung penpen tawh, dena Ezekiel a lian 17 a i sim mah banga, ama gamtat nunung penpen tawh a khenteh, hih pa pen nuntakna laibu sungah a min kigelhsa hi in ah, kiphiat nawn lo in ah, nuntak tawntungna ngah ding hi in ah, tua hun laitakin hih Book of Remembrance a a gamtat hoih sunsun teng khempeuh kiteisuk, kiteisuk in, tua teng khempeuh tawh aman vantungah amaute gamtatna tawh kituakin thaman kong puak hi a cih pen, i Topa Jesu in vantung i tunteh thaman pia ding, aksi pia ding ahi ve. In tua takteh hih Book of Remembrance ah Mister B in gamtat sia tampi tak gamta ahih teh, tuate pen koi ah kikoih ding? Tua pen a vekpi a Mister B lah vantung tung ahih cianga a mawhna khempeuh mai-a, a siatna khempeuh kiciaptehsak nawn loin Topa Jesu dikna tawh gupna ngah ahih mana, tua hih a gamtat sia teng khempeuh pen a vekpi a kilakhia in, kiciamteh in, tuate in dawimangpa tunga kikoih in, dawimangpa tawh kihal khawm a na telsiamna in a mawh, mimawh khat midik a hong om ciang, ama mawhna khempeuh pen dawimangpa tungah kikte, biakbuk a scapegoat, dawi keel tunga siampipa in a khuk a ngak danin, mawhna a mai khem, a mai takteh ama bawl mawhna khempeuh dawimangpa tawh kihal khawm. Aina, tua hinah, tun hitakah Book of Remembrance le Book of Life i omdan telsiam. Tua le gentehna-in, tu laitakin gupna ngah mahmah i ngei, kitel ei, i ci ngam dia, ngaihsun sin ni. Tu laitakin hih lai-ah, tua mana hih lai-ah a kigelh laitak ahi ve, tu laitak maw. In, tua pen hong gum zo, hong gum laitak a cih, hong gup laitak hi inah, hih pen kimawh thei zel, kikhial thei zel, Topa aw hong maisak aw ci zel, nisiala tua mana Paul in nisialin ka si hi a cih pen maw. Zingsang siala i nget kul, setkan siala i nuntakna huih i dik mah banga Topa kianga i mawhna a mai lo bang a om hiam ci-a i thum pen, hih hun laitak pen Topa Jesu siangtho bel munah a om laitak ahi ve. Hong pusuak nai lo. Tua pen hih Topa Jesu hong pusuak lian leh mawhsutna om nawn lo, mawhmaina om nawn lo. Tua ahih mana hih lai-ah ka min a ki-at khit manin hih lai-ah tun kei om, dam lai, mawh thei lai, kiphasak thei, mi haza thei, ka lungsim zong hoih lo mahmah thei, ka lungsim tawh, ka mit tawh, ka kam tawh mawhna bawl thei, tuate khempeuh ka thum kul, mawhna phimdawn ciah nangawn gupna i ngahpih ding khat beek om lo. Mawhna nei lo a Topa in hong, Pasian in hong muh leh bek, Jesu dikna puan hong tuam leh bek hi. Tua takteh ut bangbanga gamtat theih ahi hi loh dan. Hih lai-ah kimawh thei zel, kisik kik zel, tua pen dinmun laitak ahi ve. Paul in Korintu masa lian 9 a neu 27 ah, ken thu kong hilhna hangin noteng khempeuh in gupna na ngah khit uh ciangin, kei gupna ngah lo ding lau-in ka pumpi tumin ka kibawlsia hi, a cihna mun ahi ve. Ahi hang Paul uh a sih ding ciang Jerusalem ah siampite, Farisee-te in man in Roma galkapte kiangah puak in Rome gamah a tun ciang, Rome ah dungeon ci un ah, lei sung to in ah a tung a sit ziau, kongkhak palenpauh dang om peuhmah lo, lei sung a vompi, a mialpi sin le a khuavak a om nawn lo, tua sungah koih uh ahi ve. Sikol tawh hen lai ahi ve. Tua laitaka Paul uh in a dinmun pen, tua sungah om le zong a sudat hoih lo a, TB vei a si ding hi lele, huih siangtho nawn lo maw. Lakhia le lah a kithat ding Nero in a ngawng tan ding hi ta. Tua laitaka a sih a dinmun a a at lian pen Korintu masa lian 9 neu 27 tawh kilehbulh ta hi ve. Timote nihna sungah a lian 4 sungah a genna ah, Timote a laikhakna ah, tai nading lam a mong dongin ka tai zo hi. Upna thu ka kem zo hi. Tua kipan nuntakna lukhu kei a ding kikoihkhol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh thukhenpa in kei tua lukhu kei hong pia ding hi. Kei bek hong pia lo ding hi, amah hong pai ding a lamen khempeuh zong a pia ding hi, a cih pen ahi ve. Gupna ngah lo ning ei, kham lukhu kei a dingin kikoihkhol ei, a ci ahi ve. Tua manin hih experience nih pen mihing in i neih kul ahi ve. Pawlkhatte in hong dong e. Tua ahih leh thakhat thu in motor accident in phaksi in si leng e leh, kisik man kei leng, hong cih pawlkhat om. He, tua zong om thei mah. Pasian in sihna nangawn ah thupha hong sangsak thei ahi aw. Tua bang dingin, a si lo dingin Topa in hong bawl thei nambat khat. Hong bawl phial ta leh, tua bangin si phial ta leng, ahi taktak khat hong gen ning. Peter Munga, Peter Munga a kici ngentete, Daniel Band a nasem khat, tangval, Silchar pan Aizawl pai ding lungdam bawl kuan, bus sungah mi tam lua mahmah. Aizawl ciah nuam vive ahih cianga a ngah lote bang khasia zo ahi ve. A ken limtaka ka zak ahi ve. Tua lakah Peter Munga a cih ngentete tangval khat, Daniel Band a Pasian nasem khat kihel kha ahi ve. Tua mawtaw pen pai in a kamsiatna tawh Aizawl tun ma ken sang mahmah khatah kipum, kia ahi ve, a mawtaw kia. A kia ciang, Peter Munga in a genna ah, Topa, ci mah ning, mawtaw a lang lamkhangah sawi ta. lampi tawl nawn lo, ahi hang kilumlet nai lo. Tua laitakin Topa ciman bek ing, tua man phawk nawn keng ci ahi ve. Tua takte a phawk tua pen 10 vei khawng kilumlet sukin a tawpnate a zangah dangsa in khawl e. Peter munga pen hong khang lo ahi ve. Ka khanlawh ciang ci, ka pumtung khempeuh si dim ci. A laisai na siasi ka si hi zahta liam, ka koi teng liam ahia kizongin om lo. Ka tungah lei kitansa khawng, lei dawn khawng om ci ahi ve. Tua le a ka lei tan ahia bang hia cin a lei ahi la tan sam lo. Tuate a khuadak in ah ka koi lai na a le ci, a hehte ka koi mah na lo ci. In amah liam hi loin mi tampi tak si in amah dam ahi ve. Dam siset thei ahi ve. I maw, i sih kuan in zong Topa kiciman thei. Tua takte Pasian in maw phal kei leh sihna nangawnah thupha kisang thei. Tua banga bangci dia dotna khel leh ahi thei lo ding tawh i dot sang, i nang le kei in hih lai muna i nuntakna dam lai napi a nuntakna laibu sungah khat hong dong ning ei. Dot theihna a om khat pen hih nuntakna laibu sungah min a kigelh manin gupna ngah khin ing ci lo ding maw cih thu tawh kisai. Ute naute, na en ni ve uh a, hih lai-ah nuntakna laibu ah ka kituiphum in, ahih kei leh naupang naungek ahih leh nau ap in Topa in hong khumsak mah ei. Hih pen amah khan hi lo. Hih a Book of Remembrance en le hang maw, hih takah kigelh zel, hong cing vantungmi in i lungsim thei na cina, i lungsim, i huaiham, i kiphatsak, i duhhawp, i kamnel mahmah in, lungnem mahmah tawh kibang ahi hang, i zuaupi ahihna khawngte vantungmi in i lungsim thei ahih cianga, tua teng khempeuh a sia a pha at, a sia a pha at, tua pen nang vantungmi at na simpih ngeina, kisimpih khol lo hi ei. Tua hi takte hih Book of Remembrance ah nisim a i kisik kul e, nisim a i thum kul e, i thumna ngah hang ei cih na tel ngeina, kei bang thu ka nget hang, ei tua bel ngah lian i ngei ci danin, midangte gen danin ka pilom puak vak, ka vok kan nek laitak, ka vok kan piak laitak, ka kong hon laitak cih dan ken tel lo hi ngei. A taktakah tua pen Kha Siangtho nasep hi khol dinga zong um lo. Step to Christ sungah mi khat in thu a nget ciangin bang cih leh bang hun in ngah ka hiam cih kuaman tel lo ding hi. Ahi hangin tua bang a tel lo manin thungetna a ngah lo hi lo hi, ci ahi ve. Tua hi takte hiah lungsim sungah haksa ka sak bang, nang haksa na sa veve dingin zong um lel ingin, lungnemna khawng, kiniamkhiatna khawng, mi it nading khawng, itna i neih nading khawng ngen aw maw, baih khol lo. Kha Siangtho hong huhna loin kingah lo ahih manin baihsak khol lo hi ngei, nang zong baihsak khol lo ding e. Ahi hang sa tang ziau thei, aktui tang ziau thei, nek le dawn kitang thei, um ta kei le zong kihi zo ciang khat om e. Ahi hang tua hi lo, nang le kei Kha Siangtho hong huhna loin i ngah het loh om ahi aw. Tua manin hih thu takah, hiah Book of Remembrance a hong ciapteh laitakin lungsim mi hazapi, kiphasakpi, migilopi, gutapi, duhoppi, huaihampi in hih takah na hong ciamteh vantungmi ding hi ven lawm. Nang deih banga na kaih ding hi kei ven. Tua hong ciamteh pan na lungsim tawng a thei pen in ciamteh ahih teh, Topa hong maisak in cih loh theih loh. Ngai o, hih laibu bu thumte a thupi dan. Hih teng in koi lai hong tun hiam cih leh, hih Book of Remembrance in Jesu i kisap lam hong lak ahi ve. Bang hang hiam cih leh Book of Life ah i min kikhum mah, ahi hangin Book of Death ah kikhum nai lo. Ei nungta lai, hih takah mawhna i bawl teh hong maisak ding kisam na ci na. Hong maisak kul, maisakna ngah loin gupna kingah het lo ding ahih teh Jesu kiang hong tun ahi ve. Topa Jesu aw, hong maisak in. Topa aw, ka phawk loh mawhna om leh hong maisak in, ci-a Jesu kiang i zuat a kul ahi ve. Hih Book of Remembrance a i nuntakna nisial nisial a, Topa aw, Topa aw, i cih thapaih ding a kul pen Jesu kiang hong puak ahi ve. Jesu kisam ci ei, mawhmaisak khat kisam ci ei, hong huh ding khat kisam ci ei, nang na mawhna na kiphatsakna om ei, tua na kiphatsakna na paihkhiat nadingin hong huh thei khat kisam ci ei, Jesu om ei, Jesu kiang ngen o, hong huh nuam ei, ci-a hih Book of Remembrance a i nuntakna in Jesu kiang hong puak na, na umna, na telsiamna, na sang theina, Book of Life ah ka min om ta ei ci-in na ut bangin gamta sin. Ezekiel 18 ah limtakin gen ahi ve, gamtat hoih, mi hoih khat in a gamtatna khel in ah hong gamtat sia vial leh a gamtat hoih khempeuh kimangngilhsak ding a, a gamtat siatna hangin gupna sihna thuak ding hi ci ahi na. Tua ciangah hih Book of Remembrance in nang le kei Jesu kiangah hong puak mahmah ahi ve. Nisial a mi hoih lo i hih lam kilang. Nisial a mi gina lo i hih lam kilang. Huhpa i sap lam hong hilh. Honpa i kisap lam hong lamlak, hong puak. I lungsim sungah i kiphatsakna a om loh nadingin tua in hong Jesu kiang hong puak, hong kisamsak ahi ve. Tua mana hih Book of Remembrance pen na nuntak sung tawntung ding ahi ve. Tua manin hong dong ning tun. Hih banga na min hong kigelh khin mah e. Hih lai-ah zong kigelh laitak, hih lai-ah kigelh nai kei. Tu laitakin si leng gupna ngah ning, nang bang hang ci ngam ding? Nang koi a thei? Vantungmi in koi ciangah tun lam nang thei? Vantungmi in gupna ngah dinga a gelh laitak cih nang thei maw? Kithei lo. Topa Jesu leitunga siampipa siangtho bel mun sungah a om laitakin a pualama mite in nasia taka thu ngen uh ahi ve. Bang hang? Tu laitaka kei mawhna a kimah a kisut laitak ahih khak leh a ci uh ahi ve. Tua manin ute naute, hih laibu teng thum pen khatna a tomin gen kik leng, ei pen gamtat hoih mahmah in hiah, A hi ta leh B hi ta leh a nuntakna laibu sungah ki-at. Ei pen gamtat hoih, gamtat hoih, gamtat hoih mahmah vive napi in a hang a tawpna pen gamtat sia tawh khum ahih mana, a gamtat sia pen tua tawh ni gong choh sia ahih mana, Book of Death ah at in, Book of Life pan kiphiat in, hih Book of Death ah kimawk at lo in, Book of Remembrance ah a gamtat hoih lo khempeuh zong hiah ki-at in, tua tawh amah kang ahi ve. A nihna Mister B, hih lai-ah ki-at, amah zong ki-at, kikoih. Hiah Book of Remembrance ah gamtat sia, gamtat sia, mi that, guta, sakvak, nu le pa zahtak lo, a lawm a gual kiphasak, huaiham duhhop. Tua pa pen a sih ma-in kisik in, Topa aw, kei mi hoih lo hong hon ve, hong maisak aw, cih tawh nih gong choh a nuntakna hun bei. Tua pa pen a etteh vantungmi in nuntakna laibu sungah a min phiat nawn lo in ah, hih a mawhna bawl khempeuh dawimangpa kiangah kikoih in dawimangpa tawh kihal maw? Tua hin Hih takah sihna bu a si, i sih khit ciang bek a hih takah Book of Death ah gelh maw? Kitel pan. Book of Death a gelh ding ciangah Book of Life pan a min phiat ahi ve. Tua pen siangtakin maw? In tua lakah a thupi mahmah nang le kei in tu laitakin sileng gupna ngah ning na ci ngam dia, a koi mun ah ci ngam ding? Bang hanga hih a nuntakna laibu sungah a ki-at manin gupna kitel ing cih theih maw? Hih lai-ah Book of Remembrance ah a ning a tawng a om, nang dam lai, tang thei lai, huaiham thei lai, mi haza thei lai. Tua bang laitakin Korintu masa lian 9 neu 27 ah Paul in, note khempeuh kei hangin gupna na ngah mah uh hang, kei gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi tumin kibawlsia ing a ci ve. Tua cianga Paul dinmun in tua pen nang le kei a ding ei ve. Ahi hangin Paul in a sih ding ciang bang ci e? Si ta ding, lamdang, a lamdang om nawn peuhmah lo, a vak khia ding zong hi nawn lo, thong sungah kikoih le zong a si ding, lakhia le zong a si ding laitakin, taina ding lamah mong dongin ka tai zo hi, upna thu ka kem zo hi, kei a tuni a kipan nuntakna lukhu kei a ding kikoih khol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh thukhenpan tua lukhu kei hong pia ding hi, keimah bek hong pia kei ding hi, amah hong kilat ding a lamen khempeuh zong a pia ding hi ci ahi ve. Tua manin ute naute, hih Book of Life, Book of Remembrance, Book of Death te limtakin i tel teh i khamuang mahmah. Khamuang cite ut banga om ding hi dek lo ahih dan. Hih Book of Remembrance ah dam lai na hih manin, mawh thei lai na hih manin, khial thei lai na hih manin, hih Book of Remembrance ah na min kigelh pen, a nunung pen bang tawh hi ding hiam cih pen, Topa Jesu kiang hong puak, Jesu kisam i hih lam hong hilh, mawh maisakna kisam, i pulak kul, bang mawhna na maisak loh mawhna a om lai hiam ci-a i thum kul, i phawk khempeuh Topa kiangah hong maisak in ci-a i pulak a i nget kul, Jesu kiangah hong tun ahi ve. Tua teng ci ni in, na tel nop uh leng tel ding ci ni in, kinung ho lai ni in, kei hihte khempeuh kei gen manin a tel ding hi peuhmah kei, Kha Siangtho in hong huh a, mite na tel nop uh a, gupna na ngah nop uh leh, midangte in dawimangpa in galhiam a a zat pen nuntakna laibu sungah kigelh khin ahih manin, gupna ka ngah zo hi, zeto zo hi, once saved, always saved. Tua pen dawimangpa in ahi a langlam a, dawimangpa galhiam hi. Dawimangpa in Pasian a pen a maituk ahih kei leh lungtuk ding a hong bawl ahi ve. Tua manin theisiamin tua hih nuntakna laibu, Book of Remembrance te hoihtakin tel leng, i ut banga mawkpau theih ding hi lo ahi ve. Kimawkpau ngam ding hi lo ahi ve. Gupna ngah zo ing cih dan, tuni-in si leng gupna ngah ning kitel ing cih dek suai, kitel cih leh khamuanna cih zong kikim lo e. Kitel cih pen dawimangpa galhiam khat hi. Khamuanna cih bel, khamuang e, khamuan kei takin e. Tua khamuanna pen kitel hi lo ahi ve. Kimawh thei, kikhial thei. Ahi hang tua pen a tawntunga ki-ap kul. Tua lai ki-atte ei Zomi laka mipil vive na hi uh ciang na lai-atte uh ka ette, ka lungdam mahmah pawlkhatte. A tamzaw thupi mahmah in ahi hang pawlkhat pen ken zong hong dahpih in ka lungsim nuam lo ahih mana, kei leltakin ka tel dan, ka khamuan dan nong phattuampih uh a, no zong na phattuampih khak uh leh ci-a hong hawm nuam a kinei hi ngei. Pasian in thupha hong pia henla, na hawmkhiatsak unla, na ngaihsak unla, i nuntakpih leh khamuanna i neih tuam leh Jesu tawh kinaina i neih tuam ahih leh Topa thupha ci ni aw. Cidam unla, khansau unla, Pasian in hong zang henla, lungnop khamuannate hong ngahsak ta hen. Amen.